Welcome back to my channel. My name is Ray, and we are finally here, finally, to watch the premiere, the first episode of The Loyal Pen. All right. Free and Becky has arrived yet again. We are going into our second series with them that I've watched. I've watched Gap. Obviously, I don't have any reactions to Gap. Sorry guys, but that was like long before I started my channel, so I have already watched Gap. But and I recently binge watched Secret Crush on You. I also did not record reactions to that, and I'm sorry, guys. I thought, I'm gonna actually do a series of videos about my thoughts about Secret Crush on You because I know it's a very polarizing series. But they were in it. Free and Becky were in it. They were not in it a lot. They were like, they were like. I hesitate to even say tertiary characters. Like maybe Freen's character. Freen was kind of tertiary. She was in there much more than Becky was. And I think it was because Becky was doing something else. Was that around the same time that she was also filming Turn Type season 2? Maybe, might have been. Might have been why she wasn't in it much. And there would be episodes where they would find an excuse for why she isn't in a scene. Like, oh, she's got classes and stuff like that. But either way, sorry. I did watch Secret Crush on You. So I have now at least watched, I believe, all of the things that have aired in which they were paired. So that's Gap and Secret Crush on You. Obviously, Uranus 2324 will be releasing, or has already released in Thailand. I don't know. Actually, I have not looked to see if it is released in any kind of streaming platform yet. So maybe I'll do that after this episode. Because I will be watching that for the channel. And now we're here at the Loyal Pen, y'all. We've been waiting for this. I'm so excited to watch this because for a number of reasons. Obviously, Free and Becky. Obviously, it's gay. And also because it's a historical. Now, it's not super historical. Like, it's not, as far as I can tell, it's not like it's, 200, 300, 400 years ago or something like that. It's only like maybe like I think like maybe the 40s or something like that. Actually, yeah, I think it's probably around the 40s or maybe the 50s. I have to. It's been a little while since I watched the trailer, so I can't remember the period exactly, but it's not that long ago. So I'm excited because I love period stuff. Sometimes, no, let me take that back. I like most period things and historicals. And I'm very excited to watch these two, these two beautiful ladies be lesbian in history. All right. Honestly, I just want to jump into the next episode or into the first episode. I'm like really excited and nervous. So let's just get into it. Yeah, the thing is, I was actually planning on waiting till this weekend to watch this. And I was planning on watching the finale of My Marvelous Dream Is You. But apparently, there's like a 2-week gap between the finale and, them airing the finale or whatever and on YouTube. So the finale is not out on YouTube yet, so I couldn't watch it. But, it is what it is. We're here for the Loyal Pen, so I'm excited. All right, let's get into it. I've got my drink. Let's go. So what Tawarit Palace?
Bua Palace. Is this like a smaller palace off the side of the main or something like that? มาจ้ะ This is, I'm also watching Century of Love right now. And it's kind of reminding me of that. Although I นี่ think ตำหนักบัว it's not ตำหนักของ exactly the อาเอง same. หญิงปิ่นมาอยู่ time ที่นี่กับ period อานะ ต่อจากนี้ Okay, Lady ที่นี่จะเป็น Pin. บ้านของคุณหญิง Okay, so she's been taken in after something. หญิงอยากกลับบ้านหญิงคิดถึงท่านพ่อท่านแม่ ท่านพ่อท่านแม่ของหญิงปิ่น ตอนนี้ท่านไม่อยู่แล้ว Oh God. Yeah, that's what I thought. ต่อจากนี้ อาจจะเป็นทั้งพ่อ และแม่ให้หญิงปิ่นเองนะจ๊ะ Tough. That's a beautiful shot. It's gorgeous.เราชื่ออนินนะ Anin? เธอชื่ออะไรเหรอ ปิรันทิตาเพคะ Pilantita. คุณหญิงปิ่น ที่ตอนนี้อยู่ตำหนักบัวกับท่านอาปัดใช่หรือไม่ งั้น เราขอเรียกคุณปิ่นนะ ต่อไปก็ไม่ต้องพูดคำราชาศัพท์กับเรา เพราะเราเป็นเพื่อนกันแล้ว Just like that. Do we think this series is going to be pure romance, or do we think we're going to get into, like, you know, court politics and stuff like that? That might be a little touchy to touch on, so maybe not, but maybe we'll get a little bit of it. Because, again, Thailand has, like, a monarch, sitting monarch, you know? Just gotta be careful. Is she gonna fall? Of course. Transition to them as older? That's cute! Love it. We're lingering on this accidental kiss. Alright. Alright, Idol Factory. Yeah, Ministry of Commerce. Yeah, so they probably gotta be really careful in how they portray the royals. Which is fine. Where do I know that actress from? Charm. Oh, there's Mama. I just watched Dream, so. Okay. Yeah, a lot of familiar Idol Factory faces. Come on. Hey, is it
even an Idol Factory series without Hang. There's Look Nam too. A lot of familiar faces. Oh, is that Mama? All right. I did not look up the My Drama list for the series, so I did not know who was also in it. If they weren't in the trailer, I did not know. Loyal Pin. I'm so excited, y'all. Oh my god. Wait. หลายปีแล้วที่ท่านอาปัตถมิกาพาฉันย้ายเข้ามาอยู่ในวังเสวตวาริศของเสด็จพระองค์ชายเนื่องด้วยท่านอาปัตเป็นพระญาติที่มีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเสด็จเพราะหม่อมคล้ายมารดาของเสด็จแห่งวังเสวตวาริศรับท่านอามาเลี้ยงไว้เสมือนธิดาบุญธรรมตั้งแต่ยังเยาว์ Pause. We looking at this chart. Stop. Okay. I mean, it's not like I'm reading this, so... But there's our girl. Our two girls. So I guess she has two older brothers. He's the main prince. I assume his wife, because this is his household, right? They said. So these are two princes and a princess. And this is, I assume, his sister or somebody's distant cousin, whatever. Still a princess, but a little bit removed, and she adopted her. Okay. Let me go back a little bit. รับท่านอามาเลี้ยงไว้เสมือนธิดาบุญธรรมตั้งแต่ยัง So เยาว์ she was also adopted. ท่านอาจึงเป็นเหมือนน้องสาวของเสด็จ Okay, yeah, so she was also adopted. So it's two generations of adoption happening there. Okay. This is gorgeously shot and filmed, y'all. I'm so excited. Oh, you know they put budget in this. You know they put money in this, baby. This is about to be another tentpole series. You can feel it. For Idol Factory, I mean. The sign was like that too. It เติมเคมิกนิดนึงนะจ๊ะ they put money into that series as well. ตำพริกให้ละเอียดเลยนะ เจ้าค่ะ ฉันอยากให้หั่นหมูชิ้นเล็กกว่านี้อีกนิดนึง ได้เจ้าค่ะ This is making me hungry. I need y'all to chill. Maybe I need to order food. I wonder how they're gonna do the advertising, because it's not like you ลอง can ริ้วแบบนี้ดูนะหญิงปิ่น pull out a Canon printer. เข้มงวดและเคร่งครัดในธรรมเนียมประเพณี แต่ท่านก็รักฉันและดูแลอบรมสั่งสอนให้การศึกษากับ She's ฉัน very เป็นอย่าง elegant ดี and beautiful. เช่นเดียวกับเสด็จและท่านหญิงอริสาที่เมตตาฉัน Very happy kind of เสด็จพระอง environment. ค์ชายแห่งราชสกุลเสวตวาริศกับหม่อมเจ้าหญิงอลิสา Savetawari. ทรงมีพระโอรสและพระธิดารวมแล้วทั้งสิ้น3พระองค์ Okay. องค์ชายองค์โต หม่อมเจ้าชายอนันตวุฒิหรือท่านชายใหญ่ ที่แสนจะอบอุ่นใจดี หัวทันสมัย I think we are gonna get like full-on หม่อมเจ้า royals. ชายอานนท์ Love it. องค์ชายเจ้าสำราญที่ไปศึกษาอยู่ประเทศอังกฤษตามรอยพระเชษฐา Okay. แล้วอนิตล่ะ มาแล้วเพคะ และพระธิดาองค์เล็ก พระธิดาองค์โปรดที่เสด็จพระองค์ชายทรงรัก หม่อมเจ้าหญิงอนิลพัฒน์เสวตวาริศ
ผู้มีรูปโฉมงดงาม ราวกับสวรรค์สรรสร้าง เรียบร้อยดุจผ้าพับไว้ สมกับเป็นท่านหญิงแห่งวังเสวตวาริศทว่าแท้จริงแล้ว It's a bit naughty. ต้นไม้ในวังไม่มีต้นไหนที่ท่านหญิงไม่เคยปีน และหากเสด็จกำลังเห่อหวงต้นไม้ต้นใด รุ่งขึ้น ต้นนั้นได้เป็นเป้าหมายอนิลและปริกเสมอ เดี๋ยวคุณหญิงปิ่นมาเห็นจะโดนเอ็ดเอานะเพคะ คุณปิ่นไม่รู้หรอก วันๆก็คลุกอยู่แต่ในครัว ใครคลุกอยู่แต่ในครัวกันคะ Good. Caught. คุณปิ่น ท่านหญิง รีบหน่อยเพคะเดี๋ยวมีคนมาเห็น ก็รีบอยู่นี่ไง She's always บ่าวคนสนิทที่เป็นเหมือนลูกสมุนคู่ใจของท่านหญิง พร้อมซุกซนไปกับนายเสมอ ปริกรับหน่อย ไม่นับวีรกรรมอื่นๆ ทั้งปีนกำแพงวัง หนีเที่ยว รับเบาๆนะ she's always hanging off of something. คุณปิ่น It's a cute dynamic. แถมยังหลอกผีบ่าวไพร่ในวัง ให้ต้องเจ็บไข้หัวโกรธกันเป็นรายๆไป Ridiculous. Oh, she looks good in this black outfit, though. Oh my god. ไปไหนอะ Say, let me get the hell out of here. That was cute. That was cute as hell! Oh my god, wait. I'm so excited for this series, y'all. Not the knee wound. You know who's behind you, girl. Come on. คุณปิ่น She's always there. เอาอีกแล้วนะเพคะ อยากเสวยสิ่งใดทำไมไม่บอกกันดีๆ มาลักกินขโมยกินเช่นนี้ไม่งามเลยนะเพคะ ขอคิดดีๆก็ไม่อร่อยนะสิ แล้วทำไมยังไม่แต่งตัวอีกคะ งานเลี้ยงต้อนรับท่านชายอานนท์กำลังจะเริ่มแล้ว รีบไปแต่งตัวเดี๋ยวนี้เลยเพคะ ก่อนที่หญิงจะโมโห คุณปิ่นขี้บ่นเสียจริง She probably feels like she has to be her minder แล้วไป as ได้แผล a มาอีกแล้วเหรอคะ it's partially devotion to her, but also I think feeling like she needs to be responsible and pay back the family for taking care of her after her parents passed. I assume. อนินโตเป็นสาวแล้ว เมื่อไหร่จะเลิกเล่นซุกซนเป็นเด็กเสียที ปิ่นเหนื่อยจะตามดุแล้วนะเพคะ ซุกซ่อนอย่างไรหรือคะ เราแค่อยากกินขนมอร่อยๆ แล้วก็อยากให้คุณปิ่นกินด้วย หญิงบอกเมื่อไหร่ว่าอยากกิน อนินอยากดื้ออยากซนเองนะสิ ใครต่อใครเล่ารือกัน ว่าคุณปิ่นนั้นพูดน้อยเสียยิ่งกว่าน้อย ยิ่งกับ You เพื่ be ดอก yelling at her. แต่คราวนี้กลับพูดบ่นยาวยืด จนเราสำนึกผิดแทบไม่ทัน ก็ท่านหญิงอนินทรงดื้อนะรีบไปส่งน้ำเถอะเพคะ งานเลี้ยงต้อนรับท่านชายอานนท์กำลังจะเริ่มแล้ว ชักช้าประเดี๋ยวไม่ทัน This is การ a full 12 episodes, right? It's not like a shortened series. I have to check it out and see, but I
I think it's a full run, full 12 episode run. The costumes. I love period pieces, y'all. Ooh, this dress. I really like it. I am not in love with his blazer, though. But it's probably very of the time, so, you know, can't complain. อันนินที่ดาวโปรดของเรายังไม่มาอีกเหรอ Not constantly calling her my favorite. อาปัดฟ้องว่าเมื่อครู่ยังมัวเล่นซนอยู่เลยท่านพ่อ แต่ตอนนี้น่าจะโดนคุณปิ่นจับเปลี่ยนฉลองพระองค์อยู่ ไม่ได้เจอน้องตั้งหลายปี ป่านนี้คงโตเป็นสาวแล้วกระมัง Oh, it's gonna be a real mess อันนินมาแล้ว when นะคะ everything comes out. Oh, buddy. She looks great. These complementary colors of this soft blue and soft kind of orange, orangey pink. It's very มันหญิง cute. อันนินหรอกเลย พี่ชายรอง ไปเถอะคุณปิ่น Ooh, not leading her down. All right. Oh God, are we gonna get a whole like one of these brothers is gonna fall in love with พี่ก็คิดถึงอันนินเช่น with กันนะ Penn? คะตอนพี่ไปอันนินสูงเพียงศอกพี่ I think we're gonna get one of those. สูงเลยบ่าพี่เสียแล้วกระมังคะ อานินเปรียบเหมือนลูกสาวคนโตของเรา เราก็เลี้ยงดูของเราเป็นอย่างดี ให้กินนมกินเนยอย่างฝรั่งเที่ยวละ Yeah, here we go. เป็นคุณปิ่น Here we go. I ที่อันนิ can นเขียนจดหมาย see a เล่า plot ให้ from a ฟัง mile ใช่ไหมคะ off. เพคะพี่ชายรอง โอ้โหยไหนดูซิวันนี้หญิงปิ่นของป้า น่ารักนัก งามราวตุ๊กตาเลยนะ ท่านแม่ทรงลำเอียงธิดาองค์เล็กก็สวยหวานเหลือเกินวันนี้ เหตุใดถึงชมแต่หญิงปิ่นเล่าคะ โปรดคุณปิ่นเหลือเกินเพคะพี่ชายใหญ่ รับสั่งแต่อยากได้ธิดาคนใหม่ ที่ไหนจะสนใจอานิน อานินแท้จริงใช่ธิดาของแม่ที่ไหนเล่าตนหญิงกับธิดาวานอน ไม่ Like น่า a ล่ะ monkey? Huh? อันนินถึงได้ชอบปีน Yeah, she do be climbing. Yeah, fair enough. Fair enough. Everything is so happy. You know this shit is gonna go left so quick. คุณปิ่นชิมสิ ไม่เอาค่ะ อร่อยนะ The sheet, not like that. คุณปิ่นเต้นรำกันไหม ตรงนี้เหรอคะ เราเพิ่งเรียนเต้นรำมา คุณปิ่นเป็นครูซ้อมให้เราหน่อยสิ ไม่เอาหรอกค่ะ ปกติท่านหญิงต้องเต้นกับท่านชายเท่านั้น เราออกไปเต้นคู่กันออกจะแปลก She does not care. ตำราไหนบอกไว้หรือ ว่าบุรุษต้องเต้นรำกับสตรีเพียงเท่านั้น ไปเถอะคุณปิ่น น่าสนุกดีออก ไม่เอาเพคะ จับแขนเรา หญิงเต้นไม่เป็นนะเพคะ เดินตามเรา
Are they supposed to be about the same age in this one? They had a gap in Gap, but I think in this one they might be about the same age, maybe 1 or 2 years difference. They're arranging a daughter for him to dance with. นี่มันงานเลี้ยงต้อนรับพี่ชายรองหรืองานโยน Yeah, มา that's ขายพี่ชาย exactly กัน what's happening. อีกหน่อยอันนินก็ต้องทรงดูตัว งั้นเราก็จะปฏิเสธแล้วบอกท่านพ่อว่าเราไม่อยากออกเครือน อยากอยู่ในวังอยู่กับคุณปิ่นไปเรื่อยๆมากกว่า สัญญาแล้วนะเพคะ เราเคยทิ้งคุณปิ่นด้วยเหรอ ไม่เคย ไม่เคยเลยเพคะ This is making me think of the scene from The Color Purple. สวัสดี เราชื่อพี่สะสะนะ อืม คุณปินร้องไห้ทำไมอีกคะ อิงเหงา อิงคิดถึงบ้าน เหงาทำไม ก็มีพี่สะสะเป็นเพื่อนแล้วไง แต่อิงคิดถึงท่านพ่อท่านแม่ งั้น เราเป็นท่านพ่อท่านแม่ให้คุณปิ่นด้วยก็ได้ คุณปิ่นอยากให้เราเป็นอะไร แล้วก็จะเป็นทุกอย่างให้เลยนะ จะเป็นพ่อ จะเป็นแม่ จะเป็นพี่ จะเป็นน้อง หรือจะเป็นหมู Oh, she's doing her ห best. รือจะเป็น This หรือ is จะเป็นหมาห้อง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  so หรือจะเป็นแม adorable. วหรือเป็นกระต่ายดี อุ๊ยเขาเป็นหัวล้อแล้วอ่ะ It's so cute. แล้วให้คุณ This ปิ่ is น so นะ cute. เวลาที่ Wait. คุณปิ่นเหงา คุณปิ่นจะได้มีเพื่อนไว้คลายเหงา Oh, you know และ she still รู้ว่า got ยัง that. มีเราอยู่ข้างๆคุณปิ่นนะ Oh, Jesus. อานิน She said, I'm going to the same school as you. ไปด้วย ทำไมไม่ไปรถท่านหญิงล่ะคะ Oh, no. Không phải bên này xỉa. She should be in her own ก็เราอยาก car. ไปโรง Got เรียน it. พร้อมคุณปิ่น เราเลยไล่ให้ไปขับรถแถวเทเวศสักรอบ ไปได้แล้วค่ะพี่เพิ่ม ปริก เดี๋ยวเราวิ่งแล้วปริกโยนนะ เพคะ ไป เฮ้ย ปริก มาเก็บเลย ขอประทานอภัยเพคะ เราให้อีกทีหนึ่ง ถ้าอีกทีนึงยังไม่ได้เราจะลงโทษนะ Oh, a snake. I love snakes. We're killing this snake, y'all. Oh no, she jumped in front of the bite. Are we sucking the poison out, even though that's not really how it works, but it's okay? Or not poison, but you know, venom. ยังเจ็บไหมคะ Let me try and stop the... อันนี้ยังปวดไหมคะ อันนี้จะทำอะไรเพคะ อย่าเพคะ Uh,
I wonder what that warning says. I'll have to go back. She definitely could have just said snake. ถึงได้พาท่านหญิงไปเล่นโซนเสี่ยงอันตรายเช่นนี้ หญิงขอโทษหญิงผิดไปแล้วเพคะ อย่าค่ะตีคุณปิ่นทำไม ก็คุณหญิงไม่ยอมดูแลท่านหญิงให้ดี แถมยังทำให้ท่านหญิงเสียพระเกียรติ เสี่ยงอันตราย โชคดีที่งูตัวนั้นไม่มีพิษนะ เราเป็นคนชวนคุณปิ่นเล่นโซนเอง ให้คุณปิ่นเป็นคนช่วยเรา ถ้าคุณปิ่นไม่ช่วย เราอาจจะโดนงูกัดซะเอง หากท่านอาจจะตีคุณปิ่น ก็ต้องตีเราด้วย หากเป็นเช่นนั้น เห็นที่อาจจะต้องพาหญิงปิ่นไปเรียนโรงเรียนประจำ จะได้ไม่พากันไปซุกซนแบบนี้อีก ไม่นะเพคะ ไม่เอาอานินจะไม่ทิ้งให้คุณปิ่นอยู่คนเดียว ถ้าคุณปิ่นไปอานินก็จะไปด้วย So how old are they supposed to be here? Early 20s, I assume. หญิงก็ไม่รู้ว่าจะผ่านช่วง Maybe เวลาที่ 19. อ้างว้างเปล่าเปลี่ยวมาได้ยังไง ขอบคุณนะคะ ที่เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งบ้าน เป็นทุกอย่างให้หญิง เป็นหมู อุดอุดเป็นหมา เป็นแมว เป็นกระต่าย อันนี้ทำอะไรไปคะ ไม่งามเลย เราไม่ทิ้งคุณปิ่นไปไหนหรอก เดี๋ยวคุณปิ่นเหงา Oh, some shit is about to happen that separates them, I assume. เพราะว่าจะส่งอนินไปเรียนต่อที่อังกฤษ I assume, yeah, I was about to say, we're gonna get some ads in between. Since they can't put them in the series as much. We might get these tea ads though. Oh, there's your girl. Very, very sexy. ของว่างใช่คะ ขอบใจนะ เพราะว่าจะส่งอนินไปเรียนต่อที่อังกฤษ ตามอยากท่านชายทั้งสอง ตัดว่าอะไรนะพี่คะ ไหนเสด็จเคยตัดว่าจะไม่ส่งอนินไปเรียนแล้วนี่พี่คะ เหตุใดท่านพ่อทรงเปลี่ยนพระทัยท่านพ่อทรงโปรดและห่วงอนินยิ่งนักใครๆก็ทราบกันดีตรัสอยู่เสมอว่า ไม่อยากให้นินมาอยู่ไกลหูไกลตา คงเป็นพระหลวงพินิจเพชรทูล ยุยงเสด็จพ่ออยู่บ่อยๆกระมัง ใช่หลวงพินิจบอกอยู่เนืองๆนะ ว่าอนินนั้นฉลาดหลักแหลมผิดแผกไปจากเด็กทั่วไป หาไม่ได้เสด็จไปร่ำเรียนต่อที่เมืองฝรั่งคงจะน่าเสียดายยิ่งนะ หม่อมฉันไม่เห็นด้วยพี่คะอนินยังเล็กนัก เสด็จไม่เป็นห่วงอนินเลยหรือพี่คะ ห่วงสิ แต่เราก็ต้องตัดใจ เพราะเราไม่อยากให้ธิดาองค์เล็กของเราด้อยไปกว่าพระโอรสทั้งสอง ถ้าอย่างนั้นเรารอให้ท่านหญิงโตกว่านี้อีกหน่อย
ดีหรือไม่เพคะ ถ้าอย่างนั้นเราจะลองคิดดูก่อนก็แล้วกันนะ Alright. Is it just not wanting to be separated from her daughter, or what are the vibes between these three? Because something's very weird there. I don't know what it is. It's giving affair. Low-key, a little bit. Because again, we must not forget this woman was adopted as well. ใช้แตงโมกับมะม่วงดองหรือเจ้าคะ ใช่ แตงโมเป็นผลไม้ฤทธิ์เย็นช่วยคลายร้อนได้ แกะสลักแตงโมเป็นดอกกุหลาบขนาดพอดีคำและนำมะม่วงดองมาปอกเปลือก แกะสลักเป็นดอกไม้และใบไม้แบบนี้ก่อนจะไปทำน้ำเชื่อม Lovely. โรยเกลือเล็กน้อย ใส่ใบเตยตามลงไปเพื่อให้มีกลิ่นหอม เคี่ยวช้าๆ เพียงเท่านี้ก็ เดี๋ยวนี้เก่งแล้ว ก่อนนี้อายังต้องจับมือหญิงปิ่นแกะสลักทั้งมะม่วง แตงโมหมดไปมากโขกว่าจะได้รูปที่สวยงาม มีได้เพคะ ปริกเอาไปถวายท่านหญิงด้วยนะ เพคะ แล้วท่านอาไม่ไปเข้าเฝ้าท่านหญิงอริสาหรือเพคะ บ่ายนี้อาต้องไปงานศพ คงจะกลับดึกนัก หญิงปิ่นเข้านอนได้เลยนะ ไม่ต้องรออา เพคะ สองมะลีลอยแก้วเพคะ คุณหญิงปิ่นลงครัวเองเลยนะเพคะ All right, we're having the study abroad conversation. สองมารีลอยแก้วคุณปิ่นอร่อยที่สุด ถ้าอนินไม่อยู่แม่คงเศร้า Here we go. ทำไมท่านแม่จึงพูดเรากับว่าลูกจะไม่ได้อยู่กับท่านแม่แล้ว ก็ท่านพ่อน่ะสิ ทรงเปรยๆว่าจะส่งอนินไปเรียนต่อเหมือนพี่ๆยังไงเล่า ท่านพ่อจะส่งอนินไปเรียนต่อหรือเพคะ ก็แค่เปรยๆน่ะ ยังคงไม่ได้ตัดสินพระไทยแน่นอนหรอก แม่ก็หวังว่าท่านพ่อจะทรงเปลี่ยนพระไทย So we're gonna get like a 2 years time skip or something like that? ก็ท่านพ่อน่ะสิ ทรงเปรยๆว่าจะส่งอนินไปเรียนต่อเหมือนพี่ๆยังไงเล่า ท่านหญิงของปริก เหตุใดจึงน่าเครียดถึงเพียงนี้เพคะ มีเรื่องให้ใคร่ครวญหนักนัก Correct me if I'm wrong, but I feel like also the dialogue is a little bit ท่าน different. อาปัดไปไหนหรือปริก Like the language being used is more formal or something. Something's happening with อ๋อ it. It's different ท่าน from หญิงปฐมิ modern กาเสด็ Thai. จไปงานศพของพระสหายที่ชานเมืองเพคะท่านหญิง Mm. แปลว่าคำนี้ท่านอาปัดไม่อยู่ She แน่ said, ใช่ "Oh, ห is รือ my ไม่ girl alone at home?" แน่เหมือนแช่แป้งเพคะ ทรงยิ้มเยี่ยงนี้ Yeah, she's ทรง always ดำริจะ up ทำ to การนาหรือ something. เพคะท่านหญิง อันนินจะชวนหญิงไปไหนนะเพคะ คื
คืนนี้ที่ตลาดมีจัดงานประจำปีเราอยากชวนคุณปิ่นไปเที่ยวด้วยกัน Alright, out to the night market. หญิงไม่กล้าหรอกเพคะ ไม่เป็นไรหรอกเจ้าค่ะ ปริดกับท่านหญิงอนินรอบหนีเที่ยวออกบ่อย ไม่อันตรายเลยสักนิด หนำซ้ำยังสนุกเหลือเกินเจ้าค่ะ ไปเถิดคุณปิ่น โอกาสเช่นนี้ไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนะ ไม่เพคะ It's an affair. They are about to see some kind of affair happening. She ain't going to no funeral. She's going out to see, I don't know which one of them, either the princess or the prince. One of them is having an affair. And I think that's what we about to see. Bro. Sorry, when I say princess and prince, I mean, Anin's parents. One of them. ค่ะ They are about to witness that at the night market, y'all. Kun Pin ชอบไหม ชอบค่ะ เราอยากพาคุณปิ่นมาเที่ยวงานวัดเสียนานแล้ว แต่ก็ไม่มีโอกาส วันนี้ความฝันของเราเป็นจริงเสียที ดูถ้าอานินจะแอบมาเที่ยวบ่อยๆแบบนี้ ถ้าเสด็จรู้จะทรงกิ้วนะเพคะ ก็เราใคร่รู้นี่ว่าโลกภายนอกเป็นเช่นไร วันนี้เราจะเปิดโลกให้คุณปิ่นเอง The singing, she sounds great. Whoever's singing this song. Oh, what? Ooh, haunted house, of course. Chắc chắn như anh coi. Em nghĩ thật sẽ ao dạy rồi anh Piệt. Ôi, Nervous. แล้วท่านหญิงคุณหญิงเล่าจะกลับมาเมื่อใด ไม่รู้สิ จะไม่รู้ได้อย่างไร แล้วถ้าท่านหญิงปัทมิกากลับมาก่อนคุณหญิงปิ่นเล่า เองจะทำอย่างไร โอ้ย ไปตั้งไกล ยังไม่กลับมาตอนนี้ดอก เรากลับมาแล้วจะทำไมหรือ Oop. Never mind. They didn't see an affair happening. She came back. ว่าอย่างไร Well, she's gonna squeal. These wigs are killing me. ไม่มีอะไรนะคะ Ooh, girl, you gonna get a ถ้า whole อย่างนั้น beating. ปริกไปตามคุณปิ่นมาหน่อยสิ Yeah. คุณปิ่นไม่อยู่เพคะ แล้วคุณปิ่นอยู่ที่ใด Here we go. I mean, to be fair, this is very dangerous because she's a princess and she could very much get kidnapped or killed วันนี้ or คุณปิ่นมี something ความ like สุข that. ไหม But เรามีความสุขมากเลยนะ I get how restricting it is to be Me inside too. of the palace all the time. แค่มีอนินชีวิตในวังของหญิงก็ไม่เหงาเลย
หากสักวัน ถ้าเราไม่อยู่เล่นด้วย คุณปิ่นจะเหงาไหม ถ้าไม่มีอนินท์ก็ไม่มีใครดื้อซนใส่หญิงนะสิคะ เราถามว่าเหงาไหม ไม่รู้สิคะ ยังไม่เกิดขึ้นซะหน่อย แต่สำหรับเรา ถ้าไม่ได้เจอคุณปิ่น เราคงเหงาหน้าดู อนินท์เป็นอะไรหรือเปล่าคะ ถามแปลกนะ คุณหญิง คุณหญิงเป็นครับ ถ้าหญิงปัดให้ผมมาตามหาขอรับ ท่านอากลับมาแล้วหรือ ขอรับ Here we go. Yeah, it's about to get real ugly. เหตุใดถึงได้ออกไปเที่ยวเล่นนอกวัง Alright, let's keep going. Great episode so far. เปิดรับนายหน้า TikTok Affiliate มาร่วมเป็นพันธมิตรกับเราได้ที่ TikTok Pyramis ค่ำมืดดึกดื่นเหตุใดถึงได้ออกไปเที่ยวเล่นนอกวัง หญิงขอประทานอภัยเพคะท่านอา หญิงไม่ได้ตั้งใจเพคะ หลานผิดเองเพคะท่านอา หลานเป็นคนบังคับให้คุณปิ่นไปเที่ยวเองเพคะ บังคับกระนั้นหรือ ทรงล่ามแขนล่ามขา ลากจูงหญิงปิ่นให้ไปกับท่านหญิงหรือเพคะ ว่าอย่างไรหญิงปิ่น Yeah. ไม่ใช่เพคะท่านอา หญิงไปเองเพคะ อย่างไรเสีย เมื่อหญิงปิ่นทำผิด อาก็ต้องทำโทษ หลานไม่คิดว่าการออกจากวังจะเป็นเรื่องผิดเพคะ เพียงผิดที่ไม่บอกกล่าวท่านอาล่วงหน้าทำให้ทรงกังวล พากันออกไปค่ำมืด หนำซ้ำยังมีแต่เด็กผู้หญิง ดูท่าแล้ว ท่านหญิงอนินท์จะทรงล่วงรู้ถึงใจผู้ใหญ่ แต่เหตุใดจึงยังทำ ที่ยังทำเพราะด้วยประสายังยาว Not the เด็ก chat นั้น excuse. อยากจะเอา Alright. ชนะความอยากรู้อยากเห็นของตนเองเพคะท่านอา แต่พอได้ฟังท่านอาไต่สวนเมื่อครู่ ถึงได้เข้าใจว่าผู้ใหญ่ก็มีเหตุผลที่เป็นห่วง แต่พอ Hilarious. ตรองดูอีกที ก็มีหลายส่วนที่เห็นด้วย บางส่วนที่ไม่เห็นด้วยเพคะ The way she's negotiating this punishment, ไม่เห็นด้วย hilarious. อย่างไรหรือ ที่ไม่เห็นด้วยนั้น ก็เพราะว่าที่แท้แล้ว โลกภายนอกนั้นน่าเรียนรู้ เด็กน้อยไม่ควรอุดอู้อยู่เพียงแต่ในวัง เพียงแค่ต้องมีผู้ใหญ่ไปด้วย และคอยแนะนำทั้งร้ายและดีเพคะ น่าคิด หากเด็กน้อยไม่อยากอุดอู้อยู่แต่ในวัง เห็นที คราหน้าอาคงต้องหอบหิ้วหญิงปิ่น กับท่านหญิงอนินท์ไปงานศพด้วยกันเสียแล้ว ไม่ดีกว่าเพคะท่านอา ถึงอย่างไรก็ตาม วันนี้หญิงปิ่นก็ต้องโดนทำโทษ อาจจะโบยหญิงปิ่นด้วยไม้เรียว3 ที Oh, not กักบ 3 ริเวณ1 สัป times. ดาห์ And then grounded. เพคะ หากคุณปิ่นต้องโดนลงโทษ หลานก็ต้องโดนลงโทษ หลานเป็นต้นเรื่องเพคะ ถึงท่านอาไม่ลงโทษหลาน หลานกับปริกก็จะอยู่ตำหนักบัวกับคุณปิ่น She said, "Why are you saying my name?" She said, ถ้าอย่า "Huh?" งนั้น อาจจะลงโทษท่านหญิงอนินท์ด้วย เป็นกรุณาคุณเพคะท่านอา อาจจะกักตัวทั้งคู่ให้อยู่คัดตำราในห้องทรงอักษรทั้งวัน ห้ามออกไปไหน แต่คงให้อยู่ถึง7 วัน 7 คืนไม่ได้ดอก หากเป็นเช่นนั้น เสด็จคงกริ้ว เพคะ Maybe I'm being nefarious. Maybe a fair isn't on the plate. Like, maybe I misjudged the situation.
It's the way she volunteered your girl for punishment. ท่านหญิงนะท่านหญิง เหตุใดถึงดิ้นรนให้ท่านหญิงปฐมิกาลงโทษองค์เองนักล่ะเพคะ I mean, we were all involved, to be fair. เพราะเรา But จะได้อยู่กับคุณปิ่นไง ยังจะพูดเล่นอีกนะเพคะ เราไม่ได้พูดเล่น เราพูดจริง เราเป็นคนชวนคุณปิ่นเล่นสุกซนเอง เราก็ต้องรับผิดชอบ เราจะปล่อยให้คุณปิ่นลำบากเพียงลำพังได้อย่างไร การจะลงโทษอนินนั้นยากนะ she really negotiated that shit down. That was funny as จริง hell. เพคะ เราคงจะปล่อยให้อยู่กับชายอนันต์มากเกินไปขานั้นร่ำเรียนมาจากยุโรปก็เลยหัวสมัยใหม่ แล้วเขาก็เลี้ยงอนินมาเหมือนลูก สั่งสอนกันมาอย่างนั้น สงสารก็แต่หญิงปิ่นนี่แหละค่ะ โดนทำโทษอยู่กับอนิน ไม่รู้จะเป็นเช่นไรบ้าง All right, what does that look mean? Ooh. ท่านอาให้คัดตำรา เหตุใดอนินถึงเอาแต่วาดรูปเล่นคะ ทำไมต้องคัดล่ะคะ ในเมื่อในตำราก็มีตัวอักษรครบอยู่แล้ว ก็คัดให้จดจำไงคะ ทีตอนโดนฆ่าโทษ หญิงเห็นอนินรับคำอาเป็นมั่นเหมาะ รับคำว่าจะไม่ออกไปไหน ไม่ใช่ว่าจะนั่งคัดตำราเสียหน่อย Semantics. She's funny as hell. แล้ววาดอะไรอยู่คะ ดูขยุกขยุย วาดคุณปิ่น Yeah, I was like, that's you. หญิงขี้ริ้วถึงเพียงนั้นเลยหรือคะ อันใดกันขี้ริ้วดอกหรือ It's the way she has like this like expression of like dissatisfaction on. Hilarious. She's like, ตรงนี้ค่ะ คุณปิ่นคนนี้น่ะน่ารัก อนิน งั้นเราวาดใหม่ดีกว่า not getting จะ flustered. ได้น่ารักเหมือนตัวจริง อนินจะทำอะไรก็ทำเถิดค่ะ อย่างกับว่าหญิงห้ามแล้วอนินจะเชื่ออย่างนั้นแหละ คุณปิ่น คุณปิ่น ยิ้มหน่อยสิ แบบนี้ค่ะ ยิ้ม I'll save it for after. Because we're almost done. We got like maybe 15, actually, maybe 10 minutes left. คราวนี้เป็นอย่างไร I'll wait. She actually drew it seriously this time? งาม งดงาม งามหน้านะสิ Oh, no. Still fucking เห terrible. ตุใดอ Got นิน it. ถึงวาดหญิงหัวโตแขนขารีบเช่นนี้คะ ไม่คล้ายหรือ ไม่เหมือนค่ะ Okay. นอกจากจะไม่คัดตำราแล้ว ยังก่อกวนหญิงอีก ถ้าวาดอีกหญิงจะเคือง งั้นเราวาดอย่างอื่น What is she drawing? หญิงจะไม่สนใจอนินอีก You keep saying that. And yet, I do not believe you.
อาจจะไม่สนใจ เหตุใดเอาแต่มองเรา That was cute. อยู่กับคุณปิ่นแบบนี้สนุกดี เราหาทางมาอยู่กับคุณปิ่นบ่อยๆแบบนี้ดีกว่า ลูกเพียงแค่อยากไปค้างที่ตำหนักบัวกับคุณ All right, last part, y'all. The Royal ปิ่นโฟโต้การ์ด Oh, not photo cards. All right. Are they about to debut as idols? Like, what's happening? Not the polka. ได้ข่าวว่าวันนี้ถูกธนาปัตย์ลงโทษให้คัดตำราทั้งวันคงได้ Sorry, ควา my มร่ว back มมาก kind of สินะ hurts. มากขอเลยเพคะ จริงหรือแม่ไม่อยากจะเชื่อ จริงสิเพคะ คุณปิ่นสอนหนังสือลูกหลายอย่างเลยทำให้ลูกรักการเรียนขึ้นมาทันที All right. Don't go overboard. เพคะ ลูกก็เลยมีเรื่องอยากปรึกษาขอความกรุณาจากท่านอาปัตย์ I feel like she is talking herself into the dad คงไม่พ้นเรื่องเที่ยวซนละ making her study abroad. ใช่เสียหน่อยเสด็จพ่อ ลูกเพียงแค่อยากไปค้างที่ตำหนักบัวกับคุณปิ่น อีกไม่กี่วันลูกต้องสอบ ยังมีอีกหลายวิชาที่ลูกยังไม่เข้าใจถ่องแท้นัก จึงอยากให้คุณปิ่นมาช่วยในวิชาที่ไม่เข้าใจเพคะ แต่หากต้องทวนหนังสือจนดึกดื่น และค่อยเดินกลับตำหนักหน้า ลูกมองว่าเป็นเรื่องอันตราย มีเหตุผลนะ ทรงพระพี่ชายยิ่งนะ หญิงปัดเล่าคิดเห็นว่าอย่างไร ไม่มีข้อขัดข้องอันใดเพคะ ถ้าเช่นนั้นก็ต้องวานให้หญิงปัดช่วยเป็นธุระ จัดหาที่นอนหมอนมุ้งให้หญิงไอรินเขาหน่อยนะ เพคะ เป็นกรุณาคุณเพคะท่านอา Again, everything is so sweet and serene in this family right now, but I feel like it's gonna go so bad so quick. เชิญเพคะ Do we think they're going to have their Miru, first Hong Kong kiss Bin. and get caught? And that's gonna be the thing that makes จะท them วนหนังสือ decide อย่างไร to send her หญิง abroad ไม่เห็นอนินจะเตรียม to ตำรา separate สัก them. เล่ม กระบี่นั้นอยู่ที่ใจตำราก็เช่นกัน เราเพียงแค่อยากมานอนค้างที่ห้องคุณปิ่น ก็เท่านั้น หญิงว่าแล้วอนินน่ะหรืออยากจะเรียนหนังสือ คุณปิ่นยังคงเก็บกังหันลมกระดาษนี้อยู่หรือ อนินประทานให้จะทิ้งได้อย่างไรคะ หญิงยังจำได้ไม่ลืม ตอนที่เข้าตำหนักมากับท่านอาใหม่ๆ ช่วงนั้นชีวิตของหญิงเงียบเหงาเคว้งคว้างนัก อนินก็มาเล่นเป็นเพื่อนหญิง ทำของเล่นมาประทานให้หญิงด้วยองค์เอง It's a bunch of trinkets from her. เราไม่อยากเคยเห็นคุณปิ่นผูกผมด้วยริบบิ้นสีกรมท่ามาก่อน ริบบิ้นนั้นไม่ใช่ของหญิงดอกค่ะ อนินทำมันร่วงไว้ในรถขากลับตำหนัก Now her collecting stuff. All right, secret crush on you, part 2. ว่าจะนำไปคืนให้สักพักแล้ว แต่ก็ลืม อย่างนั้นหรือ นะคะ She got a whole shrine. Oh, yeah. จะทวนหนังสือกันได้หรือยัง Now, คะ do we think that she is aware of how she feels? เราไม่อยากเรียนแล้ว That it's เรา not ง่วง just แล้ว
you know, นอนกันเถอะ gratefulness and friendly อันนิน affection, จะบร but รทม something ที่นี่หร more. อกหรือคะ ท่านอาจัดห้องนอนรับแขกไว้ให้เสียใหญ่โต ห้องนั้นก็ให้คุณปริกนอนเถอะ ส่วนเราจะนอนที่นี่ เตียงคุณปิ่นตั้งกว้างขวาง Maybe she's คุณปิ่น aware. ขึ้นมานอนเถิด มานอนข้างกันตรงนี้ Like และอาจจะ Pen is ทำให้เรา aware, ฟังเสียง maybe. ดี But I don't know if Anine is. เอาแต่หา Yeah. ไทยยิ่งนัก ๆ มาเถอะค่ะอ๊ะมาเถอะ มานี่เดี๋ยวนินจัดให้ Her handkerchief. Seriously, secret crush on you, part 2. Cause what? นี่คือผ้าเช็ดหน้าที่เรามอบให้คุณปิ่นเช็ดน้ำตาวันที่โดนท่านอากริ้วนี่ หญิงเพียงแค่เอามาซัก และพับบนที่นอน ว่าจะนำไปคืนให้ But you decided to sleep on it every night instead? All right, ma'am. Oh, not smelling it. หอมนัก คุณปิ่นนี่ขี้ลืมเสียจริง ลืมนานเสียด้วย ไม่ต้องคืนดอก เรายกให้ หญิงไม่ได้อยากได้เสียหน่อย ถึงคุณปิ่นไม่อยากได้ เราก็อยากให้ เก็บไว้เป็นที่ระลึกว่าเรานั้นเคยเป็นคนที่ซับน้ำตาให้คุณปิ่น Said, don't forget who your number one ประทาน is. ให้หญิงแล้ว หญิงจะเก็บรักษาไว้อย่างดีเพคะ She's gonna pull her in. Yeah, we know. Y'all, this is such a well-made episode. It feels like a movie. She gonna cut herself? This looks like she's gonna cut herself. Like she's gonna try. Princess is gonna surprise her or something and she'll cut herself. หญิงปิ่น Oh, maybe not. แกะสลักมะม่วงอยู่หรือ All of my guesses have been incorrect this episode. และเหตุใดหญิงปิ่นจึงต้องแกะสลักมะม่วงมากมายถึงเพียงนี้ จะพากันกินกันหมดหรือทั้งตำหนักนี้ก็มีกันอยู่เพียงแค่เราสองคน ทำเผื่อไว้เพคะ หากท่านหญิงอนินท์เสด็จมาเมื่อใด หญิงจะได้มีมะม่วงถวาย ท่านหญิงอนินท์โปรดนัก แต่ดูท่าเหมือนจะโปรดเครื่องว่างอยู่ข้างห้องเก็บฟืนเสียมากกว่ากระมัง ทรงดื้อซนเหลือเกินเพคะ หากท่านหญิงอนินท์ไม่อยู่ หญิงปิ่นคงจะเหงามากเลยสินะ Yeah, second time she's heard that recently. Everybody's trying to, you know, อาได้ยิน soft ว่า prep ท่าน her หญิงอ for. นินท์จะเสด็จไปศึกษา Yeah. ต่อที่ยุโรปเหมือนพี่ชายใหญ่ ท่านชายรองนั้นเสด็จไปลอนดอนเมื่ออายุ 18 พรรษา ยามนี้ท่านหญิงอนินท์อายุเพียง 15 พรรษา Okay, so they're supposed to be about 15, 16. Okay. ใครว่าเล่าหญิงปิ่นทรงวางแผนจะเดินทางในอีก2 เดือนข้าง Oh, ห in น้า 2 นี่แล้วนะ months. Damn. Okay. อีก 2 เดือนเด้อเพคะ ใช่ Yeah.
tough. Oh, end of the episode. Episode 1 of The Loyal Pen. That was a great opening. It was very measured. It was very kind of like, it let us breathe and take in the world and this dynamic of this family. It's like two families, technically, you know. I mean, they're all royals, but, you know, one princess was adopted and, you know, etc. And so you have like this kind of adopted royal versus, you know, born royal. And so there's like a, it's interesting seeing the different interplays of class in this, because of course we have Anin's family, who are obviously top of the top, and then you have, you know, Lady Pen and Princess, I can't remember her name. I think it's Anita. I'll have to check it again. You know, it's the first episode. I'm not going to remember everybody's name. And then you have Lungnam playing as Prik. So you kind of have these three strata of class all interacting with each other. And then you have, you know, the three young girls who are all like, basically they are all best friends, but there's that class dynamic that's still part of their friendship, which I think is interesting, watching the story navigate around that, of how do you write three best friends or close friends who are also not of the same class. And so there's like a weird, you know, there's a constant awareness from one or more of them of the difference, and yet they also can, you know, be around each other, they can laugh with each other, they can support each other and goof around and stuff like that. So I actually think that has been like the outside of the romance, that has actually been the most interesting part of watching this, is watching the way that class is coloring all of their interactions. And I'm sure that there's stuff that I am missing because I am not, you know, Thai, and like I'm sure there's a lot of cultural stuff that I am not understanding or getting. But I do feel like, somebody tell me if you know Thai, tell me if the language being used, the dialogue, the dialect, or something like that is different, because it feels different. It sounds different. And there could be a combination of things. It could be because it's a historical, you know, so, you know, like 80, 90, 100 years ago, however long ago this is set, it may be that, you know, that far back, obviously the language would have been different, the way people talk would have been different. But I also think that there's a touch of the fact that, again, the class being part of it, and the way that they talk as noble women and royals, etc. So that's interesting. But I feel like I can hear a difference. It's not as noticeable to me as, like, say, when I listen to a Korean show, like a historical show versus a Korean modern show. I can definitely hear the difference in the language there. But I also have a lot of like Korean historical dramas under my belt. So, you know, I've watched a lot of Korean historicals, Saguk. So, you know, I'm used to the way it sounds when you're in the palace in a Korean show. But I have not watched a lot of Thai historical things, movies or shows or anything like that. So I feel like I can hear a difference, but I'm not as familiar with or as used to the Thai language to hear fully the difference. But yeah, let me know. Other than that, the production on this was immaculate. Everything looked crisp. And I mean, like, the camera that they're using, the shots, the slow, like, transition shots, and the way they shoot some of the kind of, like, B-roll interactive, you know, tableaus or whatever. Like, you know, the fan spinning in the wind, and you know, the close-up shots of the food. That one scene in the very beginning
where the princess was went down to the kitchen in order to check on the meal. That something about that was just so gorgeous. Like the way that it was shot in terms of the food preparation, like all of that just feels like very very sumptuous, very very much like they wanted to spend time showcasing this world. And I say this world because it is a fictional world. It's a fictional story, but they all series, all stories have a world, regardless of how mundane they are. You don't need to be a fantasy show in order to have a world that you're playing in. So that's what I mean. The world of The Loyal Pen, they've done a great job of showcasing it through the camera work and the directing, to make it feel very kind of grand, and the scale feels there. I'm excited to see what happens in later episodes, because I have no idea where this story is going to go. I watched that one teaser trailer and that was it. I did not watch this. I watched the second trailer, but I did not watch anything other than that. I'm not keeping up with any of the promotional material for this one because I kind of want to go into it like completely as blind as possible. But yeah, I'm excited to see where it goes, if we're going to get deeper into the royal interactions. I don't know, maybe it's also because of my years of watching Sageuk, and that's why I immediately jumped to affair there. But like the more the episode went on, the less I feel like that's going to be the issue. But it'd be quite the surprise if that actually turns out to be the case, that there's something going on. But I don't know, it still feels like there's something hinky there, or something is going to become hinky. Maybe it's not yet, come to fruition, but I feel like something weird is going on with the three parents. I'm calling them three parents because they all are parenting these kids, who apparently I guess are 15. That age shocked me. I thought that they were going to say like 17 or 18, but I mean, that's partially because the two actresses are very clearly not 15. But we're going to get a time skip. I think she's going to go abroad and we're going to get like a 2 to 3 year time skip. She's going to come back when she's 18 or something like that, 19. It was quite shocking when they said, oh, she's 15. I was like, oh, is she? But it's okay. It's okay. I assume we're not going to have much more than another couple episodes until we get the actual time skip and they'll be aged up. I assume. It was a great start. Love the costumes. I love the setup of the story. I'm excited to see where it goes. I wonder if I don't think this show is going to be super political or anything like that at all. I think it's going to stay, kind of couched in the romantic historical aspect. Maybe touch a little bit on the class differences and conversations about class and conversations about homosexuality in history, but I don't think it's gonna go like super political or anything. Like I don't think we're gonna get any kind of assassinations or something like that, or anything too heavy on the politics side. I think it's gonna stick to romance, which I'm completely fine with. I like shows that know their own identity. I've spoken about, if you've watched all of my shows up to now, you know that I really like shows that feel like they have their own identity. And so far, as based off of just the first episode, this show does feel like it has a really good grasp of its identity. So I'm excited to see how it expands. But I think that is everything that I want to say for this episode. It was a great start. I'm very excited. Let me know what you guys think. Feel free to like, comment, subscribe. By the time you're seeing this on YouTube, I should be further ahead on Patreon, so you can go over there for early access to this show, as well as access to other shows. I have some exclusive shows that I only have on Patreon, including Chaser Game W. I will, by the time you're seeing this on YouTube, I will have started Pit Babe, as well as My Personal Weatherman. I will have finished Blank, and I will have started The Secret of Us over on Patreon as well. Actually, I plan to try and release both
The Loyal Pen and The Secret of Us relatively close together. But because The Secret of Us, I think I'm going to have to actually edit. That one is going to be a bit behind The Loyal Pen, because The Loyal Pen I don't have to edit. I can just, you know, very minimal editing, maybe for some audio stuff. But other than that, I'll be able to like pretty much load this episode as is. So because of that, it'll be easier for me to get these up than The Secret of Us, because I don't have to sit there and cut the video up and etc. etc. So at best, all I gotta do is, you know, render it for the subtitles and stuff. But anyway, I say that, but by the time you're seeing this on YouTube, I definitely will have started The Secret of Us over on Patreon. So, you know, go over there and check that out if you're interested. And I will be finishing up Dream whenever the finale airs. I mentioned this earlier, but I was planning on watching the finale of My Marvelous Dream Is You tonight. But when I looked on the YouTube channel, I was like, wait, where is episode 12? And it's because it was not there. It's been delayed. I don't know why. Something about some screening or something for the finale. I don't know. And I think there's going to be a special episode for Dream. So if it's like a continuation of the story, then I will watch it. Like The Sign, I watched the special episode of The Sign. But if it's like, you know, just behind the scenes stuff, then I'm probably not gonna watch it for the channel. So just FYI, I'm not gonna do too much more of the behind the scenes stuff. I got blank to finish up the workshops, the last 2 workshops, and then I'll probably be done. And I probably won't be doing any much more behind the scenes stuff for any other shows. I don't know. I guess I could, you know, change my mind in a few months, but unlikely. I'm not a huge fan of it, and I knew I wasn't going to be when I first started, and then I started recording them. And it's not that the behind the scenes stuff is bad. It's just I don't think I am interesting in those reactions. And I don't think that I have anything interesting to say or any thoughts to convey or anything like that about them. Not too much. So it'll be on a case-by-case basis if I feel like it. How about I leave it like that? So anyway, I'm sure there'll be plenty of behind-the-scenes stuff for The Loyal Pen as we get deeper into the story. But again, it'll be kind of on a case-by-case basis on whether or not I react to it. So, you know, but we'll leave it there. Let me know what you guys think, and I will see you in the next one. Bye. Whatever, all this ever, but you long gone, it don't matter.